Tydzień. Napisa Jaromira Labyda. Drogą czasu, zgodno, w Rydze, cały tydzień wszystko idzie. Piersi kroci płynie dzyłk, ledzą psoce jak chłełk. Kyzie wsiedcim reno wstać. Ale kto me dredzi plac? Jak no wtóry idzie wtórk, my 24 córk. Na westrzodku ciurpie strzoda, tyś 24 doda. Ćwierty ćwiórtk, a piąty piątk, pileje cieje płeżuntk. Sobłeta za piątkę midze, je z robłetów wialdzi bidze. Nic nie dzelac, rozpłewiedy, nie dzela, co wzgniło z wpydy. Temu tyś w laurowim wieńcu idzie byśno decht na końcu. W siedcim dnium tydzienia ziul trzeba wracać na swój mól.